alaina, al-ahya'i minhum wal amwat, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa la zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, qala, "Ya bunayya, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Qala, "Ya abati, if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Puji dan syukur saban sabe tanyoe mak dan ayah keu sidroe Po teuh Allah, nyang mana oleh Allah sampoe án nibak uroe nyoe, sampoe án nibak detik nyoe, mantong neucurahkan nikmat dan rahmat keupada geutanyoe seperti biasanya. Sekalipun kadang-kadang seubahagian di antara geutanyoe le that-that cara meuudeb sangat-sangat luar biasa. Namun Allah Ta'ala geucurahkan rahmat dan nikmat gohlom seucara luar biasa. Tapula padé hana meuboh boh kacang, mantong padé meuboh. Tapula bak u hana meuboh boh mamplam, teutap boh u meuboh. Tapula kacang hana meuboh boh padé, teutap kacang jimeuboh. Intinya, seperti biasa, neucurahkan nikmat dan rahmat keupada geutanyoe sebagaimana nyang ka lheueh neubri keu ureuëng-ureuëng sigohlom geutanyoe. Salawat dan salam hana tuwoe cit, yaitu keu roh junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Nabi nyang ka lheueh neumé geutanyoe dari alam jahiliyah keu alam Islamiyah, dari alam seumbah Latta, Uzza, Manata, dan Hubal keu alam nyang seumbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan keupada al dan sahabat beliau sekalian nyang seiring bahu seayun langkah dalam memperjuangkan agama Allah. Para sahabat Nabi, hai mak dan ayah, watée neuperjuangkan, mereka ke laut sama mendayung, ke gunung sama mendaki. Rugi sama ditanggung, untung sama dibagi. Itulah ciri khas para sahabat Nabi. Nyan ban jujur sahabat Nabi. Nyan ban mulia sahabat Nabi. Nyan ban akhlak sahabat Nabi. Nyan ban amanah para sahabat Nabi. Beda ngon ureuëng tanyoe. Hai darah gob keu darah nyoe. Ureuëng geutanyoe watée beujuang keu laut sama-sama meudayung, keu gunong sama-sama meudaki. Rugi sama-sama ditanggung, troh bak untông ka hana bagi-bagi. Sidroe pajoh diungut. Maka that-that kon ungut di beungoh raya, hana masalah jih keu ureuëng nyang nyan, ya, tipe-tipe di hana göt. Geubri pahala lé Allah. Nyang bék takheun keu ureuëng. Dan juga kepada seluruh alim ulama, baik ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang saya muliakan juga kepada Syekhul Islam, Syekh Haji Muda Muhammad Wali Al-Khalidi beserta keluarga besar beliau sekalian, dan juga kepada Abuya Muardi Wali, dan juga Abuya Amran Wali, dan juga Abuya Syekh Abdul Rauf Wali. Mudah-mudahan Allah selalu melimpahkan rahmat dan nikmat kepada ureuëng nyan mandum. Amin. Dan nyang lôn tuan hormati kepada Imum Syik Masjid nyang lôn cintai, dan kepada Teungku Khatib, dan kepada Pak Geuchik, dan kepada Tuha Peuet, Tuha Lapan, ureuëng chik-ureuëng chik kamoe bandum, dan kepada Ketua Pemuda, dan kepada seluruh perangkat-perangkat desa, dan juga seluruh perangkat-perangkat masjid. Dan nyang kamoe hormati juga kepada seluruh kaum mak dan kaum ayah, abu-abu, gurée-gurée, walid-walid nyang ka hadir nibak uroe nyang sangat tanyoe muliakan dan nyang dimuliakan oleh Allah. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum. Nyoe hana treb tapeugah haba, meu 10 minét mantong. Yo teuh idrop. Na lôn baca bak beurita bala baroesa dibatasi khutubah uroe raya dibatasi 15 minét. Tagli deka nyoe peureuséh lagée udeb masa Rasulullah jameun. Masa Rasulullah jameun ibadah payah musöm-musöm. Nyoe kamoe jameun lom au. Beuka beda nyang keunan. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum. Peureulée geutanyoe teupeue hai mak meutuwah dalam udeb nyoe, tanyoe beuna tujuan dan beuna pilehan. Udeb hai mak dan ayah na lhée boh pilehan. Nyang peurtama, piléh dunia seumata-mata. Nyang keudua, piléh akhirat seumata-mata. Nyang keulhée yaitu piléh keuduanya, dunia dan akhirat. Ureuëng piléh dunia seumata-mata hai mak, di gobnyan ubena keuinginan nafsu beuteupeunuhi, ubena keuseunangan dunia beutercapai. Huköm agama hana jeuet saboh peudoman bagi gobnyan. Huköm agama hana jeuet saboh peutunjok bagi gobnyan. Pokoknya ubena keuinginan nafsu, keuseunangan dunia beutercapai. Peue haleue, peue haleue, peue hareuem, no problem. Hana mau tahu. Nyan ureuëng piléh dunia seumata-mata. Nyang keudua, hai mak dan ayah, ureuëng piléh akhirat seumata-mata. Ureuëng piléh akhirat seumata-mata, hai mak, di gobnyan geuhareukat jeuet keu ibadah, ibadah jelas-jelas jeuet keu ibadah. Tujuan seumata-mata peusiab amal untuk woe u alam barzakh, alam akhirat. Geukalon goe ék meuto mewah, jangankan cemburu, meugoyang geuhan. Geukalon goe peugöt rumoh lhée-lhée tingkat, peuet-peuet tingkat, jangankan cemburu, meubacut hana teusreh até geuh beuingin lagée nyan. Terima apa adanya, tujuan seumata-mata peusiab amal lôb keudeh u alam akhirat. Nyan ureuëng piléh akhirat seumata-mata. Nyang keulhée hai mak dan ayah, ureuëng piléh dunia dan akhirat. Nyoe seuréng geutanyoe baca tieb-tieb lheueh seumbahyang, baik taseumbahyang sidroe ataupun taseumbahyang beurjamaah. Sabe na takheun doa nyan, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar." Tameulakée bak Allah beubahgia udeb di dunia dan beubahgia udeb di akhirat. Artinya, beumeurumpok syeuruga di dunia, syeuruga di akhirat. Tapi lam praktek siuroe-uroe hai mak dan ayah, peureunah tanyoe lakukan lagée lam doa nyan. Beumeurumpok syeuruga di dunia, beumeurumpok syeuruga akhirat. Keubiasaan jih tanyoe watée ka meurumpok syeuruga dunia, tuwoe keu akhirat, nyan nyang bahaya. Tabloe moto trok 700 juta. Tabloe Honda 25 juta, leubeh-leubeh Honda leubeh nyoe nyang raya nyan. 35 juta, 35 juta sekian leubeh. Padahai Honda lheueh tabloe 30 juta jeuet ék dua droe ureuëng. Nyan gohlom habéh teubiet model nyoe, thon ukeue teubiet model laén, tabloe model laén. Moto gohlom haweueh model nyoe, thon ukeue teubiet model laén, bloe model laén. Demi mencapai kebahagiaan dunia. Demi tapeuturot bahagia di dunia. Nyoe uroe nyoe tasibuktikan hai mak dan ayah. Na seusuai buet tanyoe lagée lam doa nyang lheueh tanyoe baca, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Tasiseusuaikan sigoe antara dunia dan akhirat. Keu donya 700 juta tabloe moto. Meunyoe tabloe leumo nyan ka saboh gampông leumo ék tabloe tanyoe. Honda 35 juta, 30 sekian leubeh tabloe Honda. Meurumpok saboh leumo. Saboh leumo tujoh droe jeuet duek ureuëng singoh di akhirat. Saboh leumo tujoh droe lôt ureuëng keunan lagée moto Avanza jih. Saboh leumo ukoran saboh Avanza. Saboh kaméng ukoran saboh Honda Nmax. Saboh kaméng. Padum Nmax saboh? Rab 40 juta. 35 juta sekian Nmax. Kaméng sita teungoh. Sita teungoh. Na 2 juta. Nyan meunyoe tacok hareuga Nmax tabloe kaméng, saboh weue sép kaméng. Nyoe uroe nyoe taci buktikan sigoe tanyoe cinta dunia dan akhirat, beumeurumpok bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Nyoe uroe nyoe tabuktikan hai mak dan ayah. Nyoe adalah uroe hari raya, hari raya kurban. Geutanyoe ureuëng-ureuëng na jinoe tabuktikan cinta tanyoe keupada Allah. Cinta tanyoe keupada seusama syedara-syedara fakir miskin. Nyoe uroe nyoe tabuktikan na keuseumpatan peuet uroe. Mulai treuk tawoe seumayang, nyan na phon ka jeuet takurban sampoe uroe tasyrik bak uroe raya keupeuet, habéh watée bak asa. Nyan na watée keuseumpatan peuet uroe untuk takurban. Fadilah kurban mak luar biasa, ngon seudeukah-seudeukah laén teumasok kurban, yaitu ulée seudeukah. Taseumbahyang tanyoe antara hubungan tanyoe deungon Allah. Tapuasa antara hubungan tanyoe deungon Allah. Kurban, hubungan tanyoe ngon Allah dan hubungan tanyoe seusama ureuëng muslim. Seusama sabe keudroe-droe teuh. Tabuktikan dermawan tanyoe, cinta tanyoe keu seusama syedara-syedara teuh. Cinta tanyoe keupada Allah, hareuta nyang ka geupeusinggah bak geutanyoe, uroe nyoe taci buktikan nyang mampu-mampu. Hana mampu kali nyoe mungken thon keue. Hana mampu thon keue, thon-thon keue lom. As-sakhiyyu qaribum minallah, qaribum minal jannah, qaribum minan nas, ba'idum minan nar. Wal bakhilu ba'idum minallah, ba'idum minal jannah, ba'idum minan nas, qaribum minan nar. Orang dermawan itu dekat dengan Allah, dan dekat dengan surga Allah, dan dekat dengan manusia, jauh dari neraka. Sedangkan orang pelit, sedangkan orang kikir, jauh dengan Allah, jauh dengan surga Allah, jauh dengan manusia, dekat dengan neraka. Nyan resiko geutanyoe kriet. Nyan ban keuleubehan tanyoe dermawan, nyan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum. Maka uroe nyoe adalah hari raya kurban. Na ureuëng tanyong bak lôn, "Teungku, pat beda lé kurban ngon akikah?" Jiôh that beda. Akikah tanda syukur tanyoe, yaitu ka geukaruniai aneuk oleh Allah. Ka geubi aneuk bak tanyoe, meurasa syukur, sehingga tasie meunyoe aneuk agam sie dua boh kaméng. Meunyoe inong sie saboh kaméng. Sie jih nyang leubeh göt yaitu uroe tujoh óh lheueh lahé, bak uroe keutujoh tasie. Meunyoe akikah. Man bak tujoh óh lahé jih hana péng, hana mampu, sampai balek keudeh batah jih. Lheueh balek, hana sunat lé bagi ureuëng chik jak seumeulih keu aneuk nyan, jiakikah. Bah sie keudroe. Man cara peuguna sie akikah kiban, Teungku? Beda ngon kurban? Beda. Cara peuguna sie akikah, lheueh tasie kaméng dua boh, meunyoe akikah nyan akikah sunnah, sabab akikah pada dasar jih sunnah, sama cit lagée kurban, pada dasar jih huköm jih sunnah. Bisa wajéb kareuna na tameukaui tanazar, nyan ka jeuet keu wajéb. Akikah sunnah, lheueh tasie hai mak dan ayah, tatagun, lheueh tatagun tajak bagi keu fakir miskin, dan tajak bagi keu keurabat-keurabat teuh sie nyang lheueh tamasak nyan. Jeuet pajoh keudroe, Teungku? Meunyoe akikah sunnah jeuet pajoh keudroe seupeurlhée. Meunyoe na tatagun lhée boh beulangong, saboh beulangong jeuet pajoh keudroe teuh. Dua boh beulangong bagi keu ureuëng. Ai daerah-daerah laén-laén lôn kalon deh beda, na daerah teumpat-teumpat deh. Cara akikah beda lôn kalon. Lheueh geumasak sie, nyang geujak eu, jak eu undangan-undangan lagée kori-kori peusunat cit. Lagée kori pesta perkawinan. Geuundang teuk ureuëng, le keudroe geupajoh. Nyan bak geugrak keu jamé, boh trueng inan saboh cupé, boh lét-lét saboh cupé, nyan boh eungkôt-eungkôt seuré saboh cupé, boh trueng saboh cupé, boh kol saboh cupé. Boh labu awak Jepang saboh jipée. Na saboh-saboh jipée sapeue, boh iték jruek na saboh jipée. Kuah-kuah boh pisang na saboh jipée, boh labu saboh jipée. Eungkôt sie saboh jipée, pajoh limong droe nyoe. Watée tacék-cék le geupajoh eungkôt laén ngon sie nyan nan jih akikah geupeugah. Akikah ka lagée nyan mak dan ayah, kiban cit lheueh masak sie jak bagi keu ureuëng. Meunyoe akikah nyan akikah sunnah, jeuet pajoh tanyoe seupeurlhée. Bagi lhée jeuet pajoh, dua bagi, bagi. Dua bagi, bagi. Meunyoe akikah wajéb, meubacut han jeuet pajoh keudroe, payah bagi keu gob bandum. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum. Man kurban kiban ku, kurban sama cit lagée huköm akikah rot seugi bagi. Meunyoe sunnah, kurban sunnah jeuet pajoh keudroe seupeurlhée. Leubeh gét meuseudeukah bandum. Keucuali até teuk tapajoh keudroe teuk meubacut meusigoe tagun sibagai barakah. Meunyoe kurban wajéb, han jeuet pajoh keudroe teuk meubacut, bandum payah bagi. Meunyoe akikah bagi jih sie lheueh masak, meunyoe kurban bagi sie nyang mantong meuntah gohlom masak, gohlom tagun. Nyan perbedaan jih. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum. Kurban adalah saboh amalan nyang ka jameun kon ka na. Lhée boh jameun teujadi kurban mak. Peurtama jadi kurban bak masa Nabi Allah Adam alaihissalam. Nyang keudua teujadi kurban bak Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nyang keulhée teujadi kurban bak Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lhée boh masa nyang teujadi kurban, maka nilai kurban nyoe luar biasa, seukalipun sunnah. Bak masa Nabi Allah Adam alaihissalam, Nabi Allah Adam sigoe-goe lahé, melahirkan dua, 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 seupasang, seupasang, seupasang. Lahé saboh inong saboh agam seukeumbar. Lahé aneuëk Nabi Adam seukeumbar dua, dua, saboh inong saboh agam, saboh inong saboh agam. Syariat masa Nabi Allah Adam watée nyan meukawen harus meukawen ngon adék. Pane ureuëng watée nyan hana ureuëng. Hana sijameunyoe ureuëng, ho-ho tajak ureuëng. Tabuka HP cit ureuëng tu. Ho-ho nyang ta-eu ureuëng. Poh 4 malam tajak bak keudè, poh 4 na meuwat ureuëng jameun nyan. Jameun hana ureuëng. Meukawen harus ngon adék, tapi harus seulang-seuling. Lahé nyang peurtama payah meukawen ngon ata lahé nyang keudua. Lahé nyang peurtama saboh inong saboh agam, lahé keudua saboh inong saboh agam. Nyan nyang inong nomor dua payah meukawen ngon abang Nabi Isa. Seulang-seuling meukawen. Masa nyan teujadilah kurban bak aneuëk Nabi Allah Adam alaihissalam, yaitu Habil dan Qabil. Habil lahé ngon adék nyang seukeumbar ngon jih, yaitu Labuta. Qabil lahé cit ngon adék nyang seukeumbar ngon jih, yaitu Iklima. Jadi, huköm masa Nabi Allah Adam, si Habil payah meukawen ngon Iklima. Labuta payah meukawen ngon si Qabil. Jadi, si Qabil meubangkang han tem ngon Labuta. Ganteng that adék nyang lahé ngon droe, han tem. Oh, tari ka ganteng ureuëng inong, ureuëng inong tari. Jadi, han tem ban han tem, han tem man teujadilah dawa-dawa sehingga geupeurintah oleh Allah bak Nabi Allah Adam alaihissalam. Geuyue kurban awaknyan saboh boh sapo. Kurban treuk, Habil kurban saboh kaméng, Qabil kurban saboh kaméng. Óh ban lheueh kurban mak dan ayah, geuteurimong kurban yaitu si Habil. Han geuteurimong kurban si Qabil. Pakon han teurimong? Ijih si Qabil lisie kaméng, kaméng cre. Kaméng cre ujuet ruet lagée tapéh musém khueng. Kaméng hai mibleuk pih jak sie. Jadi isie nyang peurtama lom mangkeuh karena teupaksa, kon ikhlas. Tujuan keuh beumeurumpok Iklima meukawen ngon jih, nyan tujuan seumata-mata. Jadi han teurimong, geuteurimong lah, yaitu kurban si Habil. Nyan yaitu kurban nyang peurtama teujadi bak aneuëk Nabi Allah Adam alaihissalam. Alheuh nyan lom hai mak dan ayah bak zameun Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam mak salah sidroe Rasulullah nyang teukaya. Dubna ka geukorban gobnyan, geukorban kaméng mak 1000 boh. Kaméng geusie 1000 boh. Leumo 300 boh geukorban. Unta 100 boh geukorban bak jalan Allah. Sehingga na ureuëng kheun, "Hai Ibrahim, gata han sayang teuh keu harta dubna tasia-siakan. Dubna harta gata tapoya-poya, han sayang teuh." Geujaweueb lé Nabi Allah Ibrahim, "Hai, nyoe harta geubi lé Allah bak lôn singgahan. Dan lôn korban nyoe pun kon kujak sia-sia, kon kujak boh-boh. Lôn korban, lôn bagi bandum keu fakir miskin, keu hamba Allah cit. Bék tapeugah boh-boh. Beutateupeue lé gata," geukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "seandai jih Allah Taala singoh geubi aneuëk bak lôn." Watée nyan Nabi Allah Ibrahim gohlom na aneuëk. "Seandai jih Allah geubi aneuëk singoh bak lôn, seandai jih aneuëk geuyue sie, aneuëk siab lôn sie." Jadi, hai mak dan ayah, hana treb lheueh nyan Nabi Allah Ibrahim geukaruniai saboh aneuëk, yaitu geuboh nan Ismail. Nabi Allah Ibrahim dua boh peurumoh, Siti Hajar ngon Siti Sarah. Bak Siti Hajar lahé yaitu Ismail. Sehingga hai mak dan ayah, hana treb lheueh nyan, singkat laju tapeugah bék treb that, nyoe pih ka panyang hari jak watée. Bacut na. Singkat cerita, hai mak dan ayah, watée nyan kira-kira Nabi Allah Ismail ka rayeuk bacut. Na nyang peugah umu sekitar 7 thon, na nyang peugah umu sekitar 6 thon. Jadi nyan boleh-boleh saja, bék tameudawa pih masalah umu nyan pih. Kon nyan nyang peureulée that kan. Jadi Nabi Allah Ibrahim alaihissalam bak neuéh-éh saboh malam, meulumpoe. Lumpoe, lam lumpoe gobnyan sang-sang Allah neupeurintah bak gobnyan geuyue sie Ismail. Teukeujot Nabi Allah Ibrahim lheueh lumpoe nyan, geupike gobnyan peue beutôi lumpoe nyoe aneh that. Hantom ka lumpoe lagée nyoe. Peue dari Iblih, peue dari Allah. Han geupatéh ilée mak uroe nyan. Maka jih malam baroe lumpoe, malam baroesa. Malam baroesa lumpoe, yaitu malam 8 Zulhijjah. Bak 8 Zulhijjah geuboh nan yaitu hari Tarwiyah. Apa arti Tarwiyah? Hari berpikir Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Peue beutôi lumpoe nyoe, peue kon, peue beutôi, peue kon, peue beutôi, peue kon. Sehingga han geupatéh ilée. Bak malam singoh lumpoe pun sama cit. Malam baroe geuh, yaitu malam 9 Zulhijjah. Teungeut Nabi Ibrahim lumpoe sama geupeurintah lé Allah sang-sang geuyue sie aneuëk. Teukeujot Nabi Allah Ibrahim dari lumpoe, yakin geuh, geupeucaya beutôi nyoe peurintah dari Allah, kon dari gangguan setan. Sehingga mak baroe geuboh nan yaitu uroe Arafah. Uroe membenarkan, uroe mengetahui Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Sehingga geucok keuputusan lé Nabi Allah Ibrahim, beutôi nyoe peurintah dari Allah geuyue sie Ismail. Geuhôi Nabi Ismail, "Ho teuh aneuëk lôn?" "Nyoe pat lôn ayah, keunoe tajak lé." Geuhôi aneuëk yaitu Ismail, geutanyong bak aneuëk geuh, "Ya bunayya, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Qala, "Ya abati, if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Wahai aneuëk lôn, kheun Nabi Allah Ibrahim, lam lumpoe Allah neupeurintahkan bak lôn geuyue sie gata, hai neuk. Kiban meunurot gata, peue tasie peue bék? Geuseuôt lé Nabi Allah Ismail, "Ayah, meunyoe nyan peurintah dari Allah, lakukanlah, hana masalah, lôn teurimong. Dan ayah han rugoe lôn sibagai aneuëk droe, lôn teumasok orang-orang nyang sabar. Neulakukan nyoe ayah, hana peue-peue." Nyan Nabi Ismail. Coba bayangkan meunyoe takheun bak geutanyoe lagée nyan. Putôh silop tapeuleumah. Hana teumé dong. Bék an takoh takue. Koh takue resiko nyawöng mak. Maté resiko koh takue. Tapi Nabi Allah Ismail geupeuseumbahkan droe keu ayah kareuna nyan saboh peurintah Allah. Tanyoe jangankan koh takue, tingkat peusunan mantong iyo. Tingkat peusunan, peusunan kon ujong geureupah miet ureuëng. Api iyo neumiet na nyang plueng jih, beureutéh silop itu. Nyan tingkat peusunan, apalagi koh takue. Tapi Nabi Allah Ismail neupeuseumbahkan droe keu ayah geuyue sie ju hana masalah, nyan peurintah Allah. Bah di donya tanyoe meupisah hai ayah, singoh meusapat lam syeuruga Allah. Subhanallah, Nabi Allah Ismail. Sehingga geupeurintah bak inong yaitu Siti Hajar, "Ho teuh peurumoh lôn?" "Nyoe pat lôn." Singoh beungoh gata peusiab Ismail, seumanoe Ismail, boh wangi-wangian, sugôt ôk, geusok bajée-bajée, kamoe singoh na ho keuneuk jak siat." Singoh beungoh geupeusiab laju umak Nabi Allah Ismail lé bunda geuh. Lheueh neupeusiab Nabi Allah Ibrahim neucok sikin saboh, neucok taloe sikreh geupakat, "Ayo, jak tajak keudeh." Jak mak keudeh bak gaki gunong keuneuk koh takue Nabi Allah Ismail. Ubena Iblih lam kota Makkah watée nyan sibuk kon maén sibuk. Ikontek ngon hai-hai beudôh, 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 nyang gohlom-gohlom beudôh, beudôh. Nyoe acara prang besar-besaran uroe nyoe. Seubab prang Iblih mak meunyoe tanyoe taát nyan Iblih prang tanyoe. Beudôh. Hai, na saboh keujadian uroe nyoe nyang sangat luar biasa hantom dilakukan lé hamba Allah sigohlom jih. Ibrahim ka gohlom peue peubuet. Beudôh Iblih mak ijak keudeh bak Siti Hajar. "Hajar, peue na? Peue tateupeue?" "Hana." "Yeh, suami gata peue nyang ka ipeugét lé?" "Peue teuma ipeugét mak?" "Ikeuneuk koh takue aneuk ih, yaitu Ismail." Geujaweueb lé Siti Hajar, "Hana mungken ikoh takue aneuk miet nyan, kon haba kah, kajak ho rot keudeh." Ikheun lé Iblih, "Kiban mungken ipeugah jih peurintah Allah?" "Oh, peurintah Allah. Nyoe, meunyoe peurintah Allah hai, jangankan Ismail, lôn geulakée koh takue, lôn theun cit. Peue geubuet kah?" "Oh, hai dah haba. Hai haba-haba hana soe yue, ijak keudeh." Beudôh Iblih beurangkat mak dijak itu bak Nabi Allah Ibrahim. "Ibrahim, peue na? Peue keuneuk peugét?" "Hai keuneuk koh takue Ismail kan?" "Nyoe, pakon dah bah?" "Peue han salah gata Ibrahim? Mungken nyang peurintah Allah geuyue koh takue aneuk miet? Kiban mungken man nyoe peurintah Allah? Hai Ibrahim, meunyoe kakoh takue Ismail hana peugantoe aneuk keuh lagée nyan. Nyan aneuk saboh tok carông peugah haba. Ureuëng gantong, rela até gata tajak koh takue Ismail?" Geukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Hai, nyoe urusan lôn ngon Allah, kon urusan kah. Kajak beugadôh deh. Kuteupeue klo lôn." Han nyoe kheun tanyoe Nabi Allah Ibrahim hana cit lagée nyan, biasa salah. Ka keuh hai mak dan ayah dijak Iblih digoda Nabi Ismail. Ismail ka that ka cencen kah, hana geuteupeue sapeue. Pakon mak? Nyan ayah gata keuneuk sie gata. Memang cit lôn teupeue urusan kah. Cit lôn teupeue ka barô geupeugah bak lôn, hana peugah-peugah hari. Geucok batée lé Nabi Allah Ismail mak geurhom Iblih, iplueng iteubiet asai itam iplueng Iblih. Sehingga hai mak dan ayah neucok treuk Nabi Ismail lé ayah neupeuéh mak bak gaki gunong geucok sikin. Bismillahirrahmanirrahim. Geukoh takue mak dan ayah hai pajoh sikin. Geukheun lé Nabi Allah Ismail, "Ayah, peue ngon rhueng sikin nyoe?" "Kon aneuk kon." "Peue cit?" "Ngon mata." "Pakon hai pajoh?" "Ho." Ubena malaikat mak langét ngon donya watée nyan geusaksikan peue nyang geukeureujakan lé Nabi Allah Ibrahim. Geupeugah bak peuté malaikat-malaikat lé Allah, "Wahai para malaikat-malaikat lôn, yé hai ci saksikan lé awak gata peue nyang dilakukan lé hamba lôn, yaitu Ibrahim. Bék awak gata awai watée lôn ciptakan Adam tapeugah keupeue cipta Adam, reuloh donya-donya, im tak-tak, im paké-paké. Hai Ibrahim, aneuk lôn yue sie, aneuk rela disie. Nyan hamba lôn, yaitu Ibrahim." Ubena malaikat langét ngon donya watée nyan mak geutakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Geusambong lé Nabi Ibrahim, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Geusambong lom lé Nabi Ismail, "Allahu Akbar walillahil hamd." Geupeurintah lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat Jibril, jak lam syeuruga, jak cok saboh binatang, jak cok saboh kibas, peutron keudeh u donya, jok keu Ibrahim, peugah bak Ibrahim, yue peulheueh Ismail, bék sie Ismail. Lôn uji Ibrahim." Geu-uji Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim cinta keu Allah sigohlom na aneuk geuh 100%. Óh watée ka na aneuk, geu-uji lé Allah, ék kureueng cinta geuh nyan seubab ngon aneuk. Lagée tanyoe cit cubang-cubang, tanyoe gohlom tameukawen, tanyoe cukak-cukak gohlom tameukawen. Sigohlom tameukawen cinta keu mak 100%. Cinta keu ayah 100%. Óh watée ka lheueh tameukawen, ék ureuëng cinta tanyoe keu ureuëng syik teuh deungon seubab pasangan teuh, deungon seubab lakoe teuh, deungon seubab inong teuh, ék kureueng cinta tanyoe keu ureuëng syik teuh. Meunyoe kureueng, nyan salah dalam mengatur cinta. Kiban cit, tanyoe cinta keu inong teuh seubagai cinta keu inong. Cinta keu keuluwarga, cinta mak dan keuluwarga, adoe dan syedara teuh teutab seuutohnya. Jadi, beupilah-pilah, cinta keu inong laén, cinta keuluwarga laén, cinta keu mak laén. Beumeu'oh pilah-pilah. Bék watée ka na inong teuh, su ma leubeh hana deungoe lé, kon laju. Nyan salah dalam memposisikan cinta. Nabi Allah Ibrahim watée nyan lagée nyan cit, cinta keu Allah 100%, watée ka na aneuëk geuh, cinta keu aneuëk teutab cinta laén. Cinta keu Allah hana gadôh. Cinta keu Allah hana kureueng. Bék lagée geutanyoe pih, na saboh Honda brok, seuseumayang tali. Na saboh moto brok, seuseumayang tinggai. Nyan arti jih cinta tanyoe ka ditarék lé dunia, kureueng cinta keu Allah. Ék peue-peue mandum mupeue. Jameun na sidroe wali Allah, ureuëng ahli ibadah. Nan gobnyan yaitu Samnun Al-Misri. Samnun sidroe ureuëng ahli ibadah mak. Sampai-sampai umu gobnyan ka tuha barô geumeukawen. Lalée geuibadah-ibadah keudroe. Óh ban lheueh meukawen geubri aneuëk saboh lé Allah. Sehingga aneuëk kira-kira ka rayeuk bacut, bak saboh uroe Samnun neuéh meulumpoe mak. Lumpoe Samnun sang-sang kiamat ka teujadi. Ubena ureuëng-ureuëng ka abéh geukumpol bandum lé Allah dalam blang padang mahsyar. Payong-payong Nabi watée nyan pun ka teubuka. Beudôh Samnun neujak meulindong u yup payong Nabi. Geu-use lé malaikat, "Gata bék tamong u yup payong Nabi." Geutanyong lé Samnun, "Pakon lôn hana bi tamong u yup payong Nabi?" Geupeugah lé malaikat, "Gata seumeunjak na aneuëk, cinta gata ka kureueng keu Allah. Lôn teupeue gata hai Samnun sidroe ureuëng ahli ibadah. Gata sidroe ureuëng teuga meuseulaweuet keu Rasulullah. Gata ureuëng teuga meuzikir keupada Allah. Tapi seumeunjak gata na aneuëk teuh, cinta gata ka kureueng keu Allah deungon seubab cinta gata keu aneuëk teuh. Maka jih nan gata hana lé i yup payong Nabi." Teuklik Samnun lam lumpoe mak, neubeuet jaroe neumeudoá bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn hamba Droeneuh ya Allah. Lôn makhluk Droeneuh ya Allah. Aneuëk lôn pun makhluk Droeneuh ya Allah. Meunyoe deungon seubab gara-gara aneuëk kureueng cinta lôn keu Droeneuh ya Allah, deungon seubab gara-gara aneuëk pudar cinta lôn keu Droeneuh ya Allah, aneuëk-aneuëk neucok pulang keudeh," kheun Samnun. Preuk teukeujot Samnun dari teungeut. Pakon teukeujot? Di yup moh Samnun na ureuëng klik meulimpah raya, "Aduh, ka maté aneuëk gob!" Teukeujot Samnun mak, neuteubiet u luwa, neukalon ureuëng meulimpah ramé yup moh. Neukalon lé Samnun geutanyong, "Pakon, pakon, pakon?" "Wahai Samnun, aneuëk gata dari lantai dua rhot ateueh aneuëk batée, maté di teumpat." Teunyata doá Samnun neuteurimong lé Allah lam lumpoe. Peue neujaweueb lé Samnun ban neukalon aneuëk meuninggai? "Alhamdulillah." Alhamdulillah. Pakon? Ngon seubab aneuëk kureueng cinta keu Allah. Deungon seubab aneuëk pudar cinta nyan keupada Allah, maka jih aneuëk-aneuëk hana kupeue bah geucok pulang. Itu nyang baru tingkat saboh kaméng, ka gabuk ngon kaméng, seumayang tinggai. Hana lam pilehan nyang keu lhée meunoe jih. Peue cit pilehan keupeue tanyoe? Donya han akhirat tan. Meunyoe kheun ureuëng tuha kamoe blah deh, udeb lagée udeb Cina gasien. Donya han akhirat tan. Kaum mak dan kaum ayah, asoe syeuruga bandum. Maka oleh kareuna nyan, udeb bandum tanyoe at-at sapo tamudeb. Uroe nyoe udeb tanyoe, singoh maté tanyoe, tinggai aneuëk tanyoe. Maté aneuëk tanyoe, tinggai cucoe tanyoe. Nyang keuh meunan-meunan udeb nyoe, siat sapo. Udeb bandum geu-uji lé Allah. Ureuëng kaya geu-uji, ureuëng gasien geu-uji. Ureuëng ganteng wajah geu-uji, ureuëng cacat geu-uji. Bandum lam donya geu-uji lé Allah, geutanyoe ureuëng nyang meuiman. Seandainya dunia nyoe kon teumpat ujian, mak, meuseu tapeugah dunia kon teumpat ujian, jeuet tapeugah Allah hana adé. Pakon hana adé? Po pulan jih kaya geubi lé Allah, lôn gasien. Po pulan jih seunang geubi lé Allah, lôn susah. Po pulan jih ganteng wajah meuble-ble putéh, lôn itam lagée droe peulaken. Hana adé Allah seandainya dunia kon teumpat uji, kon teumpat ujian. Makanya dunia teumpat geu-uji lé Allah. Peue nyang ka lheueh geubi? Bandum adé. Jalan nyang berbeda-beda. Na geu-uji rot kaya, na geu-uji rot gasien, na geu-uji rot susah, na geu-uji rot seunang. Bandum-bandum yaitu geu-uji. Teuingat lôn tuan mak, madai duek lé. Awan dulu ya. Meudua minét teungoh. Teuingat lôn tuan mak watée lé Allah neuciptakan bidadari lam syeuruga. Geupeurintah bak malaikat-malaikat, "Wahai para malaikat lôn, beudôh lé awak gata sijak lam syeuruga jak saksikan peue nyang ka lheueh lôn ciptakan, peue nyang ka lheueh lôn seudiakan dalam syeuruga." Beudôh malaikat watée nyan beudôh geujak keudeh lam syeuruga. Troh lam syeuruga neukalon bidadari cantik-cantik jelita, luar biasa cantik-cantik. Dubna tingkat cantik bidadari teungku, geupeugah lam kitab Daqaiqul Akhbar, cantik bidadari nyan mak seandainya ie babah jih diludah keunoe u donya saboh ludah, nyan ubena ie laôt, ie mon, ie blang, ubena ie lam donya bandum jeuet keu kasturi. Aneh, ciptaan Allah hana aneh-aneh. Na i donya ureueng inong beulagée nyan? Na, na, hana pat tacok. Meu-ie babah mantong saboh teb rot bantai, bantai-bantai pih ada até meulhèe uroe. Ada agu dari that jih i donya, hai sama cit ureueng agam lagée abah itu cit. Nyang meunan hantom tadeungoe lom hai. Ipat di Blang Peuroh kon na sidroe aneuk dara cukup brat tari, luar biasa tari. Ukoran kon watée toh ék bluben iek keurat dindeng teubiet. Hana, adak meunan ka beureukoh tamong lam beurita, ka beureukoh ka viral keunoe viral keudeh. Tapi bidadari lam syeuruga neucipta oleh Allah, ie babah seandai diludah keunoe u donya bandum ie lam donya jeuet keu kasturi. Geutanyong lé malaikat, "Soe awak gata?" "Kamoe hamba Allah." Geucipta lé Allah, nyoe, keupeue? Keu balasan hamba Allah, hadiah keu hamba Allah lam donya nyang rajin ibadah. Bahkan seubahagian kamoe kheun bidadari, kana nan suami maséng-maséng. Geubuka geukalon Meuseu Ismail bin Ramli, contoh, contoh. Meuseu contoh. Geutanyong lé malaikat, "Man ék katem ngon bang maé nyan kiban hi ureueng?" Ngon itam, tho meunan. Kréng lé. Lagée karéng tadai ya. Tho meunan, hana ganteng, itam. Ék cocok duek wajah gata nyan suami teuh. Geukheun lé bidadari, "Wahai malaikat, wajah geuh nyan di donya lagée nyan hi. Tapi beuteupeue lé droeneuh geuh nyan ureueng rajin ibadah, ureueng teuga baca Al-Qur'an, ureueng teuga meungingat Allah. Singoh watée maté gobnyan, wajah kon lé lagée wajah di donya. Geuubah lé Allah ganteng sehingga cocok nyan suami lôn nyang seulalu kurindu-rindukan." Makanya wajah donya bandum geuuji lé Allah. Bék tanyoe pih bayeue peutimang tari pih seumayang hana lé. Taboh beudak inoe, dan pidie daya antoh deh peukalengan jak seumayang, seumayang dak mantong. Lôn hana lomba beudak laén. Intreuk lhi beudak. Hana tari lé. Peutimang beudak bék lhi ngon ie seumbahyang. Yo teuh gadôh beudak kareuna keunong ngon ie seumbahyang. Adak beutari that wajah di donya ami hantom peureunah keunong ie seumbahyang. Adak beugagah that badan di donya hantom peureunah taibadah keupada Allah. Singoh watée maté, wajah nyang ganteng di donya geuubah jeuet keu bui, jeuet keu asée, na'udzubillah. Wajah tari hantom peureunah keunong seumbahyang gadôh beuglowing-glowing droe. Singoh watée maté geuubah bandum mak dan ayah. Bék an tapeugah maté neukalon di donya mantong bagah beurubah wajah. Neuci peurhati mak droe keudroe nyoe. Gohlom tameukawen kiban wajah teuh, óh lheueh tameukawen kiban wajah teuh. Watée dara wajah teuh meunyoe kheun istilah lé nyoe glowing, glow keudeh. Lat-lat dikeuneuk dong ipeugah lé ngon bék gadong dong meusireuek peutapa teuh. Atre. Lat-lat hai dijeuet dong bak muka teuh nyan ban glowing, glow lagée kaca. masa dara. Lheueh tameukawen saboh aneuëk, itron bak aneuëk, tari meunyoe na itron, meunyoe na. Meunyoe hana, keu lam parék deh ipeue mantong. Tari meunan cit, meunyoe na itron bak aneuëk teuh tari, meunyoe hana lam pageue ipeue tari. Dua boh aneuëk, pudar ié muka teuma. Lhée boh aneuëk, kulét kami krot-krot bacut-bacut hai mak dan ayah. Peuet boh aneuëk, krot laju-laju hai mak dan ayah. Beudak beureukan beuôk taboh ka glowing ié muka teuh. Nyoe teuka plôk taboh lagée teupleng ka meunan hana mak geuti seupeue pih. Na tucoe saboh dua mak taboh lip, sikrek abéh lip. Hai teurata lé bibi teuh, payah dompol kuli lagée meuto lipok tiang listrik. Wajah i donya. Saboh na tucoe, lhée boh na tucoe, tapeukhém tucoe teuh, kon ikhém ikli. Ipike hantu. Nyan wajah di donya mak bandum geu-uji lé Allah. Bandum geu-uji. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum. Maka peureulée kaya, peureulée kaya, peureulée beukaya-kaya, tapi meucari ridha Allah deungon keukayaannya. Peureulée keureuja, peureulée keureuja laju, tapi bék sampai tuwoe seumbahyang, bék sampai tuwoe ibadah keupada Allah. Nyan ya tatanyong laén kon. Bak saboh uroe neutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, soe ya Rasul ureuëng nyang paleng carông lam donya? Soe ya Rasul ureuëng nyang sukses lam donya?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Aktsaruhum zikra lil mauti wa asyadduhum isti'dadan lah. Ulaika humul aqyasu zahabu bi syarafid dunya wa karamatil akhirah." Orang yang sukses lam donya, wahai sahabat lôn, orang yang berhasil lam donya, wahai sahabat lôn, orang yang paling banyak mengingat kematian. Dan dia selalu mempersiapkan amal untuk mati. Mereka itulah orang-orang yang berhasil. Mereka itulah orang-orang yang sukses mendapat dua kebahagiaan dunia dan akhirat. Ureuëng nyang paleng bodoh, ureuëng nyang paleng rugi, bak lheueh keubahgiaan dunia, tuwoe seumbahyang, tuwoe ibadah, tuwoe meuseudeukah, aneuëk hana tajok bak peundidikan agama, nyan adalah ureuëng nyang sangat rugoe. Mudah-mudahan mak tanyoe beujeuet keu ureuëng nyang beujeuet ureuëng carông, beujeuet keu ureuëng sukses dunia dan akhirat. Talét ju keubahgiaan dunia hana masalah, tapi bék tuwoe keu akhirat. Bék jeuet nyang keu ureuëng bangai, ureuëng tuwoe keu akhirat. Taci pike mak dan ayah, tanyoe hai cut bang cut bang meutuwah, ban lheueh tameukawen. Rumoh lhée tingkat tapeugöt. Aneuëk gohlom na meusaboh. Singoh beungoh maté tanyoe rumoh keu sawa. Keu sawa. Keu inong teuh, walau inong gohlom na aneuëk saboh, ikeuleng lé ureuëng agam laén. Padahai pai blang baroe hai na janda kaya pai. Peulon aneuëk miet mau mang cit lé hai dop keu pih. Tajak meunyoe le cit pungo-pungo cit daerah kamoe, daerah nyoe, oh, malah. Asang insya Allah hai sama cit. Ada sama sidroe dua. Pungo cit nyang pih pungo ureuëng masa boh, masa boh nanggroe. Nyan barô tingkat ngon cit, dek na ilhab tanyong ureuëng. Apalagi troh dajeue, dajeue leubeh bak cit. Cit aneuk buah dajeue. Tucoe dajeue. Ngon dum ngon tucoe ibarat. Halo lagèe meu'ah meuteuna darah nyoe, tapi lôn halo teupeue cit bèk teulah nyoe. Ya kan? Halo kalon darah-darah lôn ilèe. Darah nyoe halo teupeue, beutôi halo teupeue, ya, kon jak sigoe-sigoe ngon ureueng droen, bèk teulah. Cit tucoe dajeue. Dandang iteubiet dajeue, ikirém tucoe ilèe. Kajak ganggu ureueng Aceh dah. Cit geutanyong ureueng Aceh, teuh pike-pike, cit tanyong ureueng Aceh nyang pungo saboh boh game nyan cit pungo-pungo lheueh. Darah gob ideh hana. I Jawa kan bebas teupike tanyoe, tapi meuaturan awaknyan, watèe keureuja, keureuja, watèe cit, cit itan. Icim seuba dudu nan cip, cip, cip ni gogo, bah. Tong cip, ah. Mak-mak tong cip. Pakon tong mana neu ba anu hana. Nan kalau ma baba deco dah. Cip, meunan cip, cip, ah. Com laén, bukan com. Nyan ngon cip nyan mak dan ayah rusak katanya. Buku-buku nan yang berdarah peugah. Ka keuna riplong bak cip. Tinggai peurumoh dimeukawen lé agam laén. Keu agam-agam pungo cip, ikeureuléng upah that blang barô na janda kaya, rumoh lhèe tingkat, moto mewah. Imeukawen hai cubang-cubang meutuwah inong tanyoe lé agam laén. Rumoh nyan meusiribée péng hana rôh ipeugöt lé si GAM nyan. Muto mewah nyan meusiribée péng hana rôh ibloe lé si GAM lakoe inong nyan. Spring bed ék nan tabloe teubai ateueh nyan dicén-cén malam dua. Han sakét até teuh. Cukup sakét até teuh. Mah hana pat peugah cit. Peukara nyan hana masalah, lét laju, tapi bék tinggai seumayang gara-gara talét nyan. Bék tinggai puasa gara-gara talét nyan. Meuduek ata haleue mak dan ayah, ata haleue talét, tapi bisa tinggai seumayang, hana jikeubuet. Apalagi ata hareuem. Ata hareuem, weng chip, lalée, weng, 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 lheueh mugreb iduek, suboh piôh. Nyan tajak nyoe tahôi, lhée goe tahôi, hai pupée. Tapi kita klo, kan klo, lazat geukheun, lazat. Khusyuk meunyoe istilah bak ibadat. Nyan awak nyan ladan. Sama nyang khusyuk ladan, nah. Ada mubak ibadat, iting khusyuk lagée nyan, oh, ma ka jeuet pau langét dah. Jeuet-jeuet ada iya. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum. Maka oleh karena nyan, udeb tanyoe hanya siat, geuuji lé Allah, beuseuring ingat Allah, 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 beuranggoe tajak. Lagée geukheun lé teungku-teungku imum inoe biasa, lé azan na meuseuleuweue sabé. La ilaha illallah, kalimat thayyibah beukaita maté. Taduek tadong sibeurangkapat, Allah taingat di dalam hati. Sabé na geukheun. Bak meuseujid na kheun, i rumoh lé na mantong, oh. Bak aneuk miet, ai peureulée that tanom kalimah tauhid lam aneuk miet. Beurangkaho tajak Allah bék tuwoe, taingat sabé, taingat, taingat Allah. Taingat peue nyang peurintah lé Allah, taingat peue nyang larang lé Allah, bék roh meupeubuet. Nyan jeuet tates mak watée teugeulantô, teudeungoe tajak-jak teugeulantô, teupeugulantô. Meusipak watée nyan putra teubiet bak babah tanyoe. Daerah jih lôn kalon ladôm ureuëng watée teugeulantô, hai peue adat tanyoe pih lagée nyan teugoe kadang. Watée teugeulantô, tam teugeulantô, aneuk trueng keuh. Tam teugeulantô, aneuk kacang keuh. Macam-macam na lé-lé ilom hana jeuet meukheun pih. Teumeunak buet watée teugeulantô. Nyan disinan mak dan ayah jeuet tanilai droe keu droe tanyoe, berarti jiwa tanyoe nyang keuh jiwa nyan. Tapi watée teugeulantô, tam teugeulantô, "Astaghfirullah." Tam teugeulantô, "La ilaha illallah." Tam teugeulantô, "La ilaha illallah." Nyan berarti jiwa zikir nyan ka meujiwai geutanyoe. Keupeue nyan Teungku? Watée sakratul maut, watée maté mak. Watée geutrek nyawöng lam tiba-tiba troh malaikat Izrail. Lam tiba-tiba nyan keuh peue nyang biasa takheun, babah tanyoe nyan akan meukheun. Sabab hana musyawarah ngon malaikat Izrail, troh malaikat Izrail hana geujak musyawarah ngon tanyoe, hana musyawarah mangat that. Malaikat Izrail nyang na musyawarah ngon Nabi Muhammad watée keuneuk trek nyawöng. Geupeurintah lé Allah, "Izrail, trôn keudeh u donya, kirém saleuem lôn keu Muhammad. Peugah Muhammad keuneuk lôn puwoe keunoe bak rahmatullah. Keuneuk pinah teumpat, peugah bak Muhammad." Tatanyong lé, "Ibi idin?" Meunyo hana ibi idin, beurangkat laju bék dandong lé. Bak Nabi Muhammad nyang na musyawarah malaikat Izrail. Tapi hana geutulak malaikat Izrail, teutap geuteurimong. Malaikat Izrail watée troh bak tanyoe lam tiba-tiba geutrek nyawöng, lam tiba-tiba nyan keuh babah tanyoe akan meukheun peue nyang biasa takheun. Meunyo aneuk trueng keuh aneuk trueng, aneuk trueng keuh. Keujeuet malaikat-malaikat peugah-peugah. Troh malaikat Izrail hana geujak musyawarah ngon tanyoe. Adak meumusyawarah mangat that, troh malaikat Izrail geutumpang nyang kiban ka siap. Siap peue malaikat? Ata nyawöng. Ka bri kah lôn pakat, kah jeuet kupi. Hana pakat jeuet kupi, ata nyawöng. Uma bèk lé malaikat hai, kudeungoe-deungoe bak gob, tarék nyawöng tutong. Peudeh sigoe teuk. Grah sigoe teuk. Ié laôt sang-sang habéh tajieb, meunurot dari deungoe. Jadi, ha jadi kuah mita ié dubé lé meusaboh batée. Pun tete dingin meusaboh plastik. Tutong tarék nyawöng, sakét that. Hana musyawarah ngon malaikat Izrail, adak meumusyawarah cukup mangat. Lam tiba-tiba troh malaikat Izrail geutarék nyawöng tanyoe, lam tiba-tiba nyan keuh babah tanyoe akan meukheun peue nyang biasa takheun. Maka beugeuring mak takheun nyang gét, nyang gét-gét. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum, mungken watée pun ka jula, nyoe ka sijeuem teungoh. Sebenarnya, mungken sijeuem teungoh, barang sijeuem, sijeuem kureueng bacut. Meunurot deungoe berita, kita peugah ngon dibatasi 15 minét. Dibatasi. Jak silaturahmi babah syedara teuh 5 minét. Mah yue tata mamah ya weh. Jadi, hana peue haba peugah, peue haba. Haba hana peue-peue buet lah. Leubeh-leubeh geutanyoe uroe raya mak jamaah desya, mah desya ka jeuet keu saboh tradisi tanyoe. Mah desya lahé batén, mah desya lahé batén, mah desya lahé batén. Toh lahé toh batén hom. Ka mangat kheun. Leumo gob lhèe boh tacue, mah desya lahé batén, mah desya lahé batén, mah desya lahé batén. Nyan hana keumah. Na takheun keu gob, that sakét-sakét takheun. Nyoe tapeugah nyan, uroe raya, ié han teumé jép mak. Ci peugah sigoe, "Hai, ka mah desya lôn." Ah, desya ringkang kah, leumo kah baroesa lam blang lhèe boh gadôh bukèe cue. Ci meungaku sigoe lagèe nyan bak ureueng nyang tajak mah desya. Silop han teumé raba di dua. Parang imat teungoh uroe raya bagi. Padahai lakèe meu'ah nyang keu lagèe nyan nyang beutôi. Mah desya lahé batén, mah desya lahé batén. Alèh-alèh lé ka mudah lom, kana HP hana jak-jak lé bak rumoh nyoe. Bak rumoh syedara teuh hana pakai jak lé, kana chat, chat. Minal aidin wal faizin, mohon maaf zahir dan batin, kirém keudeh. Ideh pih lagèe itu cit. Mohon maaf zahir batin. Minal aidin wal faizin, kreng, kirém keudeh. Ban saboh donya ka mah desya deh. Padahai salah bubé raya, nyan peureulèe nyoe itu, bèk tapeubiasa adat lagèe nyan peue cit. Meunyoe na cue ata gob, jak meungakui nyan keuh mah desya. Na cok ata gob, saboh honda cok ata gob, hana keumah mah desya lahé batén. Honda peugah, honda kah baroesa lôn cue. Mah honda hana lé ka kubloe, apa kubayeue. Ha, peugah beugöt-göt. Peugah lagèe-lagèe na, nyan lagèe nyan nyang beutôi-beutôi mah desya. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum, mungkin hanya sekian saja le haba-haba lôn kadang han sesuai ngon keuadaan, ataupun han sesuai lagèe nyang diinginkan gurèe-gurèe, ataupun abu-abu, hana sesuai lagèe nyang diinginkan, hana sesuai lagèe nyang diharapkan. Nyoe bandum-bandum merupakan saboh kekurangan daripada lôn tuan, dan bandum kekurangan nyan lôn tuan lakèe meu'ah bak mak dan ayah bandum. Peue ka neumeu'ah, mak? Alhamdulillah. Lôn tuan pih selaku ureueng dong dikeue ureueng droe siat nibak uroe nyoe, mungkin keuhai keuh meu'ah nyang keudua itu, minal aidin wal faizin, mohon maaf zahir dan batin. Nyoe jeuet takheun sabab lôn ureueng droe hana geuteupeue hana desya. Lôn hana desya ureueng droe meusaboh gampông nyoe, meusidroe hana lôn geukheun pih. Hai lôn tri dan peue takheun. Kan? Biasa tanyoe makin ureueng gèt tatri nyang keu ureueng nyan le desya. Bak lôn ngon le desya tu. Nyan hana teunoh jaga droe lah. Meunan. Jadi minal aidin wal faizin, mak dan ayah dan abu-abu sekalian yang dirahmati Allah. Dan hanya sekian saja, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.